Bodyguard! Mɛni ba mli nɛkɛ? Atsi biɛ nɛɛ gbɛ bo, ale mɛni fɛɛ nɔ ni etsɔ biɛ nɛɛ kɛba. Mɛni kɔ bo, mɛni jɔ biɛ nɛɛ kɛkɔ bo. This one for ransom. Get them aligned. The line. Get them by the space. Yeah, this one, the other one. This is the shirt. This is the shirt. This one, you Me? No, to beni, okɔ Kpone TV, Kpone TV, wɔyɛ live, ŋmɛnɛ Kpone Hɔmɔwɔ Festival 2023. Gbɛ mli gbelemɔ kɛ homecoming mli, kɛ okwɛ screen lɛ nɔ, obaana akɛ afee nibii pii, afee nibii pii, kɛ okwɛ, obaana akɛ shi agbele gbɛ mli, ashwie obonu lɛ nɔ, ni ashwie obonu lɛ nɔ pɛ, agbɛnɛ aya float, obaana akɛ aya float, maŋ mli fɛɛ fee hoo. Homecoming bii lɛ, obaana akɛ wɔ ŋshɔnaa yei, mɛi ni yaa hɔɔ ni yaabɔ, amɛyaheɔ loo yaabɔ kɛ nibii lɛ. Amɛfee homecoming lɛ fine. Obaana ni ata lɔle nɔ kɛ nibii ni anu nii, obaana akɛ kɛjɛ blema nakai ji bɔ ni afeɔ lɛ. Ni nɔ ko nɔ ko tsakeko. No ŋmɛnɛ Ju ni agbele gbɛ mli lɛ, nakai nɔŋŋ ji bɔ ni onaa lɛ. Afi nɛɛ sɛɛ baaya faa. Wɔtɔ bɔ ni ole afee nɔ fɛɛ nɔ gbɛjianɔtoo. Afee nɔ fɛɛ nɔ gbɛjianɔtoo. Kɛ oyɛ live lɛ, kpaako kwraa wɔba. Ni atsuu, kpaako kwraa maŋ mli fioo kɛba. Ni ala gbɛ mli, ona akɛ nibii etee shishi nɔ, kpaako aba. Kpaako aba. Kpaako aba, obaana akɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. No, nyɛhiɛ, share mɔ video nɛɛ mɔ kpaako ako. Share mɔ video, ŋmɛnɛ wɔ pɛ. Ŋmɛnɛ wɔ pɛ wɔgbeleɔ gbɛ mli. GaDangme fɛɛ, Kpone pɛ ni gbeleɔ gbɛ mli ŋmɛnɛ. Ni ebaakpiti eshwã wɔ. No wɔtɔ bɔ ni onaa, ahaa, nakai nɔŋŋ ji bɔ ni onaa lɛ. No share mɔ video nɛɛ mɔ ko ako eko. Share mɔ video nɛɛ mɔ ko ako eko. Share mɔ video nɛɛ mɔ ko ako eko. Kɛ oba live lɛ nɔ, kpaako kwraa wɔba. Kpaako kwraa wɔba. No share mɔ video nɛɛ mɔ ko ako eko. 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 My people dey talk. YouTube stuff. yo, yo. Enɛ foreigners anii, foreigners anii. Anyɛmi, oyɛ live yɛ Kpone TV. Charlie. Mɔ ŋmɛnɛ mɔ ba because last year afi nyɛ yi, na kɛ shi. Last year afi na yi, eyɛ fine waa. Wɔ kɛji ŋmɛnɛ po ni, this time po ni abaaye lɛ tɔŋŋ last year po ntsɛ. Kɛ wɔjɛ gbɛfaŋ wɔba po ntsɛ wɔna akɛ shi, wɔba kɛkɛ. Nyɛba kɛkɛ. Sɛ, eyɛ fɛo akɛ shi, wɔmaŋ yɛ afi ni wɔba. Wɔ fɛɛ wɔba ni wɔ fɛɛ wɔbafata maŋ, wɔ mɛi ni yɛ maŋsɛɛ hu lɛ, amɛ amɛba. Last year, amɛba koni wɔ fɛɛ wɔye afi, wɔ afi nɔ wɔ, kɛ ona wɔ. Bɛ afi nɔ wɔ, mina akɛ Kplejoo miss big time, no, enɛ lɛ oŋmɛɛ. Oh, chale, no mi kɔ, no mi calculate. Yɛ jɛmɛ fɛɛ, shi nɛgbɛ ana, shi to baafee tɛŋŋ. Shi kɛ shi o, kɛji no miss mi at least, nɔ ni eshwɛ kɛya lɛ. Yoo. Mayi na fɛɛ, ewɔ kɛ yɛ biɛ ni afi nɔ ewɔ. Afi nɔ ewɔ, afi nɔ ewɔ. Yeah. Mina akɛ shi, ojɛ gbɛfaŋ mli etsɛko. Te jɛmɛ hu yɔɔ tɛŋŋ? Jɛmɛ hu yɛ fine. Jɛmɛ yɛ fine. Shi be fɛɛ be ni jɛmɛ afi, jɛmɛ tɔŋŋ ma. Ona bɔ ni eyɔɔ, akɛ shi oma lɛ oma. Ona bɔ ni eyɔɔ. Jɛmɛ yɛ fine, but shi tumɔ ma. Ona bɔ ni eyɔɔ. Oba shia, ni kɛ oba shia. Ɛhɛɛ. Nakai ni, nakai ni. Jɛmɛ lɛ, mɔ ko ma nɔ tee, wa lɔ tɔ lɛ ko fio wɔba. Shi bianɛ lɛ oba shia, ewɔ kɛ wɔ biɛ nɛɛ, afi nɔ ewɔ yɔɔ biɛ nɛɛ. Yoo, yoo. Oyiwaladɔŋŋ. So you go take them. I go do some few interviews, because see them dey come, they come. No hewɔ bɔ ni wɔkɛ nyɛ wie, oyɛ live yɛ Kpone TV. Ŋmɛnɛ, Kpone ye afi. Agbele gbɛ mli, agbele gbɛ mli, ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli, wɔ abaakpiti ashwa. Kɛ okwɛ obaana akɛ shi, nibii pii yaa nɔ, nibii pii yaa nɔ, kpaako kwraa aje shishi, kpaako kwraa, kpaako kwraa aje shishi, kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ kpaako kwraa amɛba maŋ mli. Bɔ ni ajo Kplejoo lɛ, bɔ ni ona lɛ, nakai nɔŋŋ ji bɔ ni ona lɛ. Enɛ amɛkɛɛ Jubio float. Aha, Jubio float. No hewɔ, youth groups lɛ komɛi nɔ, obaana akɛ eko ejoin eko, eko ejoin eko, eko ejoin eko. Ni afee ekome ni akɛshiɔ jama. No hewɔ kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ maŋbii eba. Maŋbii eba waa diɛŋtsɛ kɛ okwɛ Kplejoo lɛ mli lɛ nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni wɔna lɛ. Ŋmɛnɛ Ju nɛɛ hu wɔna lɛ nakai. Wɔyɛ live yɛ Kpone TV lɛ nɔ. Wɔyɛ live yɛ Kpone TV lɛ nɔ, kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ shi, obaana akɛ eyɛ on call, shi wɔkɛ lɛ baawie. Wɔ Nuumo Tsawe Otromɛ. Lɛ diɛŋtsɛ obaana akɛ kɛ eba Kpone kusum kɛ Ga-Dangme kusum lɛ, ekɛshwɛɛɛ kwraa, ekɛshwɛɛɛ kwraa, wɔkɛbaagba lɛ sane kuku. Nuumo, he manye. Manye tsɔ abla wɔ. Mina akɛ bo diɛŋtsɛ, oba gbɛ, obɔ okwɛ ni Kpone ye afi ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli, homecoming hu yaa nɔ, Jubio float hu yaa nɔ. Te ona lɛ tɛŋŋ? Oh, mawie akɛ anɔkwa nɔ fɛɛ nɔ ka eŋmɛlɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Bɔ ni sane yaa lɛ nakai pɛpɛɛpɛ yaa lɛ. Ejaakɛ no mli mɔ tee live, miwie akɛ afi yɔɔ nɛɛ ninamɔ, wɔna afi ninamɔ, kɛ eba nina bo kome too lɛ, oyɛ hegbaa hu ni oboteɔ maŋ mli. Ojɛ shɔŋŋ jio, ojɛ kpakpa jio, manye ji bo jio, gbɔ ji bo jio, oyɛ hegbɛ ni oboteɔ maŋ mli. Nɔ ni maŋbii lɛ feɔ, bo kɛ amɛ baafee, because blɔfonyo baakɛɛ, if you go to Rome, you do what Romans do. Okɛji be etsɛ ni wɔ fɛɛ wɔya. Efata wɔ ni wɔ fɛɛ wɔya. Wɔ afi oo afi. Afi oo afi. Afi oo afi. Afi nɛɛ, afee kusum, ajo kple. Ni tsɔɔ akɛ ni ajo kple pɛ bɛ sɛi baaya faa. Te process lɛ baaya lɛ tɛŋŋ? Oh, anɔkwale process lɛ, atsu he nibii bɔ ni sa, ekã nɔ pɛpɛɛpɛ. Wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ nɔ pɛ ji akɛ wala afee wɔnɔ. Kɛ wala fee wɔnɔ, nakai gbi Sohaa, obaana akɛ maŋ fɛɛ maŋ ni ma gɔŋ nɔ, nakai maŋ ji jɔɔmɔ maŋ. Eji maŋ ni aŋɔ ni akɛke, nakai maŋ kɛ osu kane yɛ nɔ, anyɛɛɛ akɛto. Obaana nakai ni yɛ biɛ Sohaa, ni ma Sohaa, ni ma Sohaa. Mɛi ni miikwɛ mi, mɛi ni nuuu yɛ ŋka, amɛba ni amɛbakwɛ nɔ ko. Nakai ni, nakai ni, tsa amɛkɛba ko. Tsa amɛkɛba ko. Shi nɔ ni ŋɔɔ naa fɛfɛo lɛ, ebaafee akɛ wɔ youth group lɛ hu, amɛ hu amɛho nakai nɔŋŋ. Amɛ hu amɛho nakai nɔŋŋ. Amɛ hu amɛho nakai nɔŋŋ. Nɔ ni, Nuumo, nɔ ni ŋɔɔ naa fɛfɛo, Ga-Dangme fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ egbe naa, ebaafee akɛ wɔkɛ Osu pɛ, wɔbaakpiti, wɔbaashwa. Shi Kpone nɔ, eyɛ different. Kpone nɔ yɛ, eyɛ different. Kpone nɔ yɛ different. Ebaafee akɛ wɔmuɔ naa. Shikpɔŋ Osu ni muɔ naa, shi afi nɛɛ wɔkɛ Osu mu naa. Ni afi nɛɛ ni wɔkɛ Osu mu naa, sɛi baaya faa. Mɛni okɛɔ Ga-Dangme bii fɛɛ? Nɔ ni mikɛɔ Ga-Dangme bii fɛɛ ji akɛ, mɛi komɛi yɛ amɛnuuu he, amɛnako dã. Mɔ ko yɛ ena lɛ shi kome, enako shi enyɔ. Wɔkɛɛ afi nɛɛ wɔhere amɛ fɛɛ atuu, wɔmiikpɛlɛ amɛ atuu. He fɛɛ ni amɛyɔɔ, amɛbashɛ Okpokli Adagbɛ mli. Kɛ ona akɛ maji fɛɛ ni ayɔɔ yɛ mli nakai maŋ, eko tɛ eko nɔ. Atee shi taflatsɛ ni abaato maŋ kɛ maŋ gɔŋ nɔ kɛkɛ. Kɛji ato maŋ ni akɛ maŋ gɔŋ nɔ, tsɔɔ akɛ, atɔ akɛ nakai maŋ, eta maji krokomɛi diɛŋtsɛ. Nakai. Mɛi ni shwɛ fɛɛ, mɛi komɛi yɛ kɛ gbele gbɛ momo. Wɔ hu wɔkɛ mu naa, amɛshɛ biɛ ni amɛbakwɛ nɔ ko. Nakai. Amɛbaana akɛ lɛɛlɛŋ maŋ, Yɛ maŋ, kɛ akɛɛ maŋ, ayɛ maŋ, ayɛ maŋ mli maŋ. Mina akɛ afi nɛɛ omli ni sɛɛ fa aya waa. Vim kɛ energy ni yɔɔ mli efa diɛŋtsɛ. Nakai ni, nakai ni. Afee eko etsɛ, no hewɔ, efee tamɔ energy eba waa diɛŋtsɛ. Wɔyɛ mli, wɔkɛ bo baagba sane dani otsi lɛ baagbe naa. Nakai. Iwa. Tamɔ bɔ ni ewie, Kpone ye afi, ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli, ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli, agbele gbɛ mli. Obaana akɛ maŋ mli fɛɛ fɛɛ ho kɛ okwɛ biɛ nɛɛ. Wɔjo kpele. Nɔ ni ajo kpele pɛ, belɛ sɛɛ baaya faa. Ni sɛɛ baaya faa pɛ, belɛ maŋ mli fɛɛ, ebaabɔle. Ebaabɔle ni ebaatso ebu shi. Ahaa. Ebaatso ebu shi. Chale, do pictures, pictures. Ebaatso ebu shi. Maŋ baatso ebu shi. Maŋ baatso ebu shi nɔ. Float lɛ ko nɔ nɔ naa. Float lɛ ko nɔ nɔ naa. Kɛ oba live lɛ, share mɔ video lɛ ni mɔ ko akwɛ eko. Kɛ oba live lɛ, share mɔ video lɛ ni mɔ ko akwɛ eko. Kpone Hɔmɔwɔ Jubio float. No ji nɔ ni onaa, ebaafee mi akɛ, ni agbele gbɛ mli nɛɛ lɛ, nɛkɛ nɔ ji bɔ ni obaana lɛ. Ni agbele gbɛ mli nɛɛ, nɛkɛ nɔ ji bɔ ni obaana lɛ. Enɛ jeee kpele, ajo kpele momo. Enɛ akɛ jama. Aha, no ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. No ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. Ebaafee mi akɛ, station, station. Akwilani. Ebaafee mi akɛ, station, station. Aha. Amɛ diɛŋtsɛ, amɛ diɛŋtsɛ nɛ. Agbɛnɛ, enɛ kɛ makwɛ mli jogbaŋŋ, makwɛ akɛ groups lɛ fɛɛ futu. Groups lɛ fɛɛ futu. Ni a-charge waa diɛŋtsɛ, kɛ okwɛ biɛ obaana akɛ a-charge waa diɛŋtsɛ. Obaana akɛ a-charge waa diɛŋtsɛ. Energy lɛ da waa. Energy lɛ da waa. Ona yɛ eko eko, Kpone pɛ ni obaana yɛ. Kpone pɛ ni obaana yɛ. Kpone pɛ ni obaana yɛ. Ona yɛ eko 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 eko, Kpone pɛ ni obaana yɛ. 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 Ona yɛ eko eko, Kpone pɛ ni obaana yɛ. Kpone pɛ ni obaana yɛ. Kpone pɛ ni obaana yɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ, energy lɛ da. A-charge waa diɛŋtsɛ. A-charge waa diɛŋtsɛ. A-charge waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ shi, groups lɛ, ayɛ lɛ front and back. Ɛhɛɛ, aya ba, ayɛ lɛ front and back. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa jogbaŋŋ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ afee nibii, afee nibii pii, afee nibii pii. Ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli, nɔ kɛ agbele gbɛ mli, nɛkɛ nɔ ji bɔ ni obaana lɛ. Ni agbɛnɛ, hii dress lɛ, afi nɛɛ amɛkɔ lɛ waa. Amɛkɔ hii dress lɛ waa, hii, amɛkɔ hii dress lɛ waa. Mɔ ko baabi akɛ, mɛni hewɔ ni amɛkɔ hii dress nakai? Afi nɛɛ amɛkɔ waa. Ebaafee mi akɛ, shi jeee wɔ network lɛ gba wɔnaa fioo. Shi wɔba, wɔba, wɔba nɛɛ lɛ, Kpone TV, Kpone TV, wɔba, wɔba, Kpone TV, wɔba. Kɛ oba live lɛ, share mɔ video lɛ ni mɔ ko akwɛ eko. Share mɔ live video lɛ ni mɔ ko akwɛ live video lɛ. Gbekɛbii amɔ amɛŋmɛɛɛ kwraa. Gbekɛbii amɔ amɛŋmɛɛɛ kwraa. Gbekɛbii amɔ amɛŋmɛɛɛ. Gbekɛbii amɔ amɛŋmɛɛɛ. Gbekɛbii amɛŋmɛɛɛ kwraa. Gbekɛbii amɛŋmɛɛɛ kwraa. Amɛŋmɛɛɛ kwraa. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ, mɛi yɛ biɛ nɛɛ waa. Mɛi yɛ biɛ nɛɛ waa. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ mɛi yɛ biɛ nɛɛ waa. Bɔ ni nibii lɛ yaa lɛ nɛ. Ŋmɛnɛ Ju, ŋmɛnɛ Ju, agbele gbɛ mli yɛ Kpone, Kpone baaye afi. Afi nɛɛ, kusum ni afeɔ kɛhaa sɛi, ato eko etsɛ. Shi afi nɛɛ sɛi baaya faa, ni ji Sohaa, Sohaa sɛi baaya faa. Nɔ ko onu akɛ, onu akɛ, onu akɛ, sɛi baaya faa, eyɛ mli lɛɛlɛŋ akɛ afi nɛɛ sɛi baaya faa. Ebaafee mi akɛ jeee wɔ ee, network lɛ tɛtɛ lɛ nɔ kwashi. Network lɛ efavour wɔ ni wɔtee, Obonu Kweshi, network lɛ efavour wɔ, jɛmɛ nɔ live stream lɛ was very terrible there. Shi wɔŋkai, wɔŋkai akɛ, kpaa nɔ ni wɔtsuɔ, no hewɔ kɛ ona nɔ ko tamɔ nɛkɛ, obaa manage wɔ, ejaakɛ shi, ebɛ easy yɛ biɛ nɛɛ nakai. No hewɔ wɔnɔ comment lɛ, well done Kpone TV, poor video quality, ejaakɛ wɔ network lɛ, ye ebua wɔ ni wɔtee, Obonu Kweshi. Shi bianɛ wɔba maŋ mli, ni wɔba maŋ mli nɛɛ wɔna akɛ ehi fioo, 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 wɔna akɛ, ni wɔba maŋ mli nɛɛ ehi fioo, ni wɔba maŋ mli nɛɛ ehi fioo. Lɔri, lɔri, lɔri jɛ, esa ni a-block lɔri, esa ni a-block, a-block gbɛ kwraa. Esa ni a-block gbɛ kwraa, eyɛ very serious. Bɔ ni lɔri jɛ nɛɛ, eyɛ very serious. Very serious. Very serious. Very serious. Eyɛ very serious. Bɔ ni lɔri jɛ nɛɛ, eyɛ very serious. Very serious. Chale. Oh, afee mɛni, aba kɛbatsɔ biɛ, nɔ dɔŋŋ yɛ jɔɔ mli. Oh. Oh. Chale, no wa mi pa afee ni ema bɔ ka mɛtsɔ jɔɔ lɛ fee fɔ. Oh. And I block them. Solidarity. Solidarity, I'm live. Everybody will watch you. What's up? Let me hide it. Oh, Johnny, hey. Hi. If I no dey use my, I dey cover am. Methodist in church. Oh, it's very bad, it's very bad. Very bad. Very bad. Very bad, very bad. And so the group too, then the people that will come, we go take group too. Then you put the group, people understand. Mi kɔna mi hu picture bi, ama bɛ show. Ni wɔtaoɔ bɔ ni okwɛɔ yɛ screen lɛ nɔ. Jubilee float, no ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, onaa akɛ youth groups lɛ, amɛ-charge wɔ diɛŋtsɛ. Youth groups lɛ, amɛ-charge wɔ diɛŋtsɛ. Wɔda wɔnyɛmi nuu ko biɛ, wɔkɛ lɛ baagba sane waa too. Oshaalo lolo kpalo. Namɔ shaalo lɛ kpalo? Bo, oshaalo lolo kpalo. Oda bɛ de lo shaalo ji, lɔ te bɛ de kpalo. Anyɛmi, oyɛ live yɛ Koo TV. Akɛ mibi bo ni, akɛ oshaalo lolo kpalo. Mi bo ba bi bo ni, eshaalo bi o mi ni. Okay, oyɛ live yɛ Koo TV. Kpone yɛ afi, agbele gbɛ mli ŋmɛnɛ ji. Mina akɛ oho iŋgbɛ ni. Mɛni obaakɛɛ maŋbii? Kɛ ba yɛ nɔ ko fioo. Nɔ ni amɛna bibioo nɛ. Agbo ewa ma. Kɛjɛ wɔkɛya, amɛbaana amɛ nibii kpakpai, nibii kpakpai baaje kpo. Nibii fɔŋfɔŋ ebaaje kpo. Nibii ni anako eko dã ebaaje kpo. Yɛ kpo ni wɔmiibi akɛ Koo TV abasha koni maŋbii kɛ mɛi ni yɛ maŋsɛɛ fɛɛ anyɛ mɛni, ako eko. Yoo, yoo, bo oyiwaladɔŋŋ. Ebaafee akɛ wɔnyɛmi ko yɛ biɛ, lɛlɛ eje foi camera naa. Bo bɛ nɔ ko ni obaawie. Kɛ mɔ ko, wɔnyɛmi ko yɛ biɛ lɛ. Wɔnyɛmi ko yɛ biɛ lɛ, efata Koo TV kwraa, shi ŋmɛnɛ, mile nɔ ni afee kɛ lɛ wɛ, enyɛ eba. Wɔkɛ onukpa ko baagba sane quickly. Onukpa, oyɛ live yɛ Koo TV. Oyɛ live yɛ Koo TV. Ogbɛi? Atsɛɔ bo Ike. Kpone yɛ afi ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli, ajo kpele, ala gbɛ mli, agbele gbɛ mli, afee kusum lɛ saŋŋ ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli. Ona akɛ, kɛ agbele gbɛ mli lɛ, homecoming yɛ jɛmɛ, dani agbɛnɛ Jubilee float lɛ hu yɛ jɛmɛ. So far nɔ ni ona gbɛ yɛ tɛŋŋ, nɔ ni oba gbɛ yɛ tɛŋŋ, ona nibii yɛ tɛŋŋ? Oh, so like afi nɛɛ gbɛ yɛ sɔ. Afi nɛɛ, nibii ni akɛwo afi yɛ mli lɛ, ebaana afi aŋɔɔ, because nɔ fɛɛ nɔ shishijee lɛ, kɛ ebaaŋɔɔ, ona kɛjɛ eshishijee. Yeah, be ni shishijee lɛ feɔ, ona akɛ afi lɛ baaŋɔɔ waa, waa. Kɛjɛ be ni amɛkɛɛ tafratsɛ kɛ sɛi fire kɛ nibii fɛɛ, obaana akɛ maŋ mli baafee, ebaaŋɔɔ, no, invite mɛi ni yɔɔ outside, akɛ amɛba, amɛba Kpone mɔ, be ni eyɔɔ. This year, ebe tɔ this year Kpone mɔ, amɛsɛɛ celebrate lɛ jogbaŋŋ. Be ni Kpone mɛi yeɔ Hɔmɔwɔ jogbaŋŋ akɛ sɛi yaa faa kɛ nibii lɛ. This year nɛɛ, nakai nibii fɛɛ baaba. Mɔ ni onako eko dã, esa ni onyɛ oba ni obakwɛ eko koni okɛfee kaimɔ nii. Ebaafee mi akɛ afi nɛɛ sɛi baaya faa. Sɛi faa yaa, mɛɛ be ji onaagbee ni okwɛ eko? Efee akɛ kɛ mikwɛ eko etsɛ waa, tamɔ 2016, 2017 ni tɔ. No ona akɛ be eshwie mli pii. Gbekɛbii babaoo yɛ maŋ nɛɛ ni amɛnako eko dã. Ɛhɛɛ, no this year nɛɛ, awo ba kɛ mɛi ni kpaako amɛba ni amɛ generation, new generation ni amɛba. Amɛbaafee mɛni, amɛbaakwɛ eko ni amɛkɛfee history. Bɔ ni afee amɛkabi amɛ loko ni amɛna nɔ ni amɛkɛ. Ofainɛ yoo, oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Okay, okwɛ live yɛ screen lɛ nɔ, ona akɛ nibii yaa nɔ waa, nibii yaa nɔ, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ mɛi eba, ni amɛba amɛye afi lɛ odase. Okɛ mɛi enyɔ ekome baagba sane yɛ Kpone TV lɛ nɔ. Oh, nyɛ fɛɛ nyɛjo foi, nyɛjo foi, interview lɛ naa. Oyɛ live yɛ Kpone TV, ofainɛ ogbɛi? Atsɛɔ bo Kɔkɔ. Ebaafee mi akɛ afi nɛɛ ajo kpele, atsi ŋshɔnaa, agbele ŋshɔnaa, ala gbɛ mli, agbele gbɛ mli. Ni tsɔɔ akɛ bɛ sɛi baaya faa afi nɛɛ. So far, te ona afi nɛɛ Kpone afi lɛ tɛŋŋ? Mina akɛ Jubi oo Jubi, wɔfɛɛ wɔji Jubi. Shi wɔbaana akɛ afi nɛɛ baaya lɔ. Afi nɛɛ baaya lɔ. Mɛɛ be ji onaagbee ni okwɛ Kpone sɛi faa yaa? Etsɛ. Etsɛ tamɔ how many years nɛ? Aloo okwɛko eko dã kwraa? Okwɛko eko dã shi etsɛ, onyɛ makai. Onyɛ okai. Aha. No, aye afi, mɛni ji onaagbee wiemɔ ni okɛha maŋbii? Ni mikɛɔ maŋbii fɛɛ akɛ afi aye, wɔbi suɔmɔ. Ni amɛkpa young young boys kɛ young young girls ni amɛba, amɛnyɛ amɛnɔ kɔmɔ jogbaŋŋ. Maŋ, wɔfɛɛ wɔyi shi. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ebaafee mi akɛ wɔ sisters lɛ, amɛnɛ amɛmiijo foi yɛ camera. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni kɔɔ live lɛ baana amɛ akɛ amɛmiijo foi. Amɛmiijo foi shi wɔ capture amɛ. Aha. So beni ona, afi nɛɛ sɛi baaya faa yɛ Kpone. So, ebaafee mi akɛ wɔmami ekome lɛ, jeee tsɛ kɛ ebɛ kɛ obaagba sane. Oyɛ live yɛ Kpone TV, ofainɛ ogbɛi? Mama Julie. Mama Suzy. Mama Suzy. Ofainɛ, mɛɛ weku shia ojɛ? Ofainɛ, mijɛ Apiawe. Ojɛ Apiawe. Oh, okay. So far, atsi ŋshɔnaa, ajo kpele, atsi ŋshɔnaa, abule ŋshɔ, ala gbɛ mli, agbele. Ŋmɛnɛ Ju, agbele gbɛ mli, ni tsɔɔ akɛ bɛ wɔ, abaakpiti ashwa yɛ Kpone. So far, te ona Kpone afi lɛ tɛŋŋ? Oh, afi lɛ eŋɔɔ waa, mipapa jɛ Teshie, shi mimami jɛ Kpone. Eŋɔɔ waa diɛŋtsɛ, shi wɔ Teshie lɛ, wɔyɛ rough. Wɔkɛ kakla tsuɔ nii yɛ. Ni wɔkɛ tu tsuɔ nii yɛ. Shi maŋ nɛɛ mli lɛ, ejɔ, ejɔ. Wɔdɔɔ. Tamale hu. Yoo, mɛni okɛɔ maŋsɛɛbii? Oh, mikɛɛ maŋsɛɛbii fɛɛ akɛ, bɔ ni wɔyɔɔ yɛ Kpone nɛɛ, wɔhi shi nakai nɔŋŋ. Wɔmiibi ekomefeemɔ, kɛ nɔyaa, kɛ shwelimɔ. Bɔ ni wɔyɔɔ, kɛ ona onyɛmi, ole lɛ akɛ onyɛmi ni. Miibi, miida Yehowa shi. Miibi wala sɛɛtsɛlɛ, miiha wɔ fɛɛ kɛ hewalɛ. Kɛ wɔ, afi oo afi. Kɛ wɔyɛ hewalɛ, Nyɔŋmɔ kɛ nɔ ni wɔtaoɔ fɛɛ baajɛ biɛ. Tswa ni omanye aba. Ebaafee akɛ wɔmami lɛ, emli eshɛ waa diɛŋtsɛ. Emli eshɛ waa diɛŋtsɛ. Ŋmɛnɛ, wɔkɛ mɛi ni bagbɛ yɛ, wɔkɛ amɛ gba sane sɔŋŋ. Wɔkɛ ejaakɛ be ni ahiɛ foi kɛjɛ nii lɛ mli, kɛ akɔ naa atsi wɔ agbee shi. No hewɔ, wɔkɛ mɛi komɛi komɛi gba. Obaawie nɔ ko yɛ live yɛ Kpone TV. Ogbɛi? Dorcas Tetteh. Dorcas Tetteh. Oh, mɛɛ weku shia ojɛ? Auntie Ewe. Auntie Ewe. Okwɛ Kpone sɛi faa yaa dã? Fɛɛ dã. Okwɛko eko dã. No bɛ this year lɛ obaakwɛ sɛi faa yaa. Shi mɛni ole ni awie kɛtsɔ sɛɛ faya lɛ, ni obaanyɛ okai? Awie nibii babaoo. Tamɔ mɛni nɛkɛ? Akɛ Gbi sɛɛ baaya faa. Ɛhɛɛ. Atsi eko kɛha sɛɛ faya. Ɛhɛɛ. Ni amɛya kusum lɛ naa ni sɛɛ baakara 4 to 5. Ɛhɛɛ. Baaŋɔ naa kɛ mana nɛkɛ maŋbii nɛɛ. Onako eko daa nɔ afi nɛɛ, ayi afi mɛni ji nɔ ni okɛɔ maŋbii? Oo, miiwo wala kɛ hejɔlɛ amɔ fɛɛ. Wɔsɛɛ afi nɛɛ eŋɔɔ fe nɛkɛ ni next year amɛfee fe nɛkɛ awo. Yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Ebaafee mi akɛ ekɛɛ ekwɛko sɛɛ faya eko daa shi enu nɔ ni awie kɛkɔ sɛɛ faya lɛ, ni ele akɛ dani sɛɛ baaya faa, afeɔ ajie eko dani sɛɛ yaa faa. No hewɔ esumɔɔ akɛ kusum lɛ baatsa nɔ. Hey! Boy bi, ona mɛni okɛ moto lɛ feɔ yɛ maŋtsɛ? No hewɔ edako bo nɛɛ, ekwɛko sɛɛ faya eko daa shi esumɔɔ akɛ kusum atsa nɔ daa koni bibii ni jɛɔ sɛɛ kɛbaa, amɛ amɛle bɔ ni kusum lɛ yɔɔ kɛkɛ kusum lɛ gbo. No hewɔ nakai ji nɔ ni ekɛɛ maŋ onukpai akɛ kusum lɛ atsa nɔ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ mɛi ni wɔkɛ amɛ gbako sane daa. Wɔbaamɔ bo randomly, wɔkɛ bo baagba sane, kɛ wɔna bo wɔkɛ bo baagba sane. Ebaafee mi akɛ biɛ nɛɛ, emli efi waa diɛŋtsɛ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ. Ee, nyɛ bibii nɛɛ nyɛle kɔndɔm. You want fries? I get fries. They're close. It's okay. You get the book. You get the book. They're close. They're close. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ youth groups lɛ a-charge nakai nɔ, tsɔ bɛ nɔ lɛ, a-charge nakai nɔ, a-charge nakai nɔ, a-charge nakai nɔ, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ. Kɛ okwɛ obaana akɛ adamɔ shi kwraa, adamɔ shi kwraa. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ adamɔ shi kwraa. Eya lɛ, ahiɛ foi kɛya kɛmiiba. Nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni afeɔ lɛ. Nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni afeɔ lɛ. Kɛ okwɛ kɛ agbele gbɛ mli lɛ, nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni afeɔ lɛ. If you die, just end up. Just end up. I just want something small. No, kɛ okwɛ obaana akɛ nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni afeɔ lɛ, nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni afeɔ lɛ. No, kɛ oba live lɛ, no share mɔ. Mɛi ni yɔɔ YouTube lɛ, nyɛ subscribe, nyɛ share video lɛ, ni mɔ ko ana nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone. Ŋmɛnɛ agbele gbɛ mli yɛ Kpone. Aje Kpone afi shishi. Wɔ abaakpiti ashwa, abaagba kɔŋ yɛ Kpone, abaakpiti ashwa. Kɛkɛ no Shɔ ŋɔɔ wala. So aje Kpone kɛkɛ Sohaa. Ni ji Niimɛi a-Sohaa, Naamɛi a-Sohaa. Sɛɛ baaya faa. For the past 6 years nɛɛ, sɛɛ eyako faa. Sɛɛ eyako faa. Obaana nɔ ko Kpone TV, wɔkɛ nyɛ biɛ tɔ be nyɛle lɛ. Nyɛle bɔ ni wɔfeɔ lɛ. Ni sane ko baa. Nyɛle bɔ ni wɔfeɔ lɛ, ni sane ko baa. No nakai nɔŋŋ, wɔyɛ biɛ nɛɛ, ebaafee akɛ ŋmɛnɛ, Naa Nrɛki wɔsɛɛ ko. Efee busy. Ena ni nɛɛ kɛ eshika. Aha. No, enyɛ eba mli aha wɔ. Enyɛ eba mli aha wɔ. Enyɛ eba mli aha wɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ float lɛ tɔ be nɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ aje shishi yɛ biɛ nɛɛ, nakai nɔŋŋ aje shishi. Aje shishi nakai nɔŋŋ. You will get shot. Okay. So do the shot for here. The light dey here. Aha. Gbɛ sane, gbɛ sane, gbɛ jɔɔ mi gbɛ sane atsi. Oh, kɛkɛ nɔ ko, okpɔlɔ po ama jɛmɛ kɛkɛ. Okpɔlɔ po ama jɛmɛ kɛkɛ. Lɔɔ jɛmɛ dame nyɛma jɛ, gbɛ yɛ wrong. See, so stand the light here, then get me the after shot. Quick, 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 quick. Gamɛi, afi oo, afi. Kɛ nyɛ ɔdɔ, ɔdɔ, Kpone Jamestown. Wɔ Kpone Jamestown, afi, afi. Yɛ tsɛ, Exclusive from SloganOnline.com. Wɔkpa nyɛ fai, be ni wɔfeɔ Jonah. Kɛ lɔle wo, ni ba lɔle lɛ gbɛ, kɛkɛ wɔfee mɛni? Wɔwo. Gbekɛbii ni yɔɔ lɔle lɛ hiɛ, nyɛbaa lɔle lɛ sɛɛ. Kɛ lɔle tswa mɔ ko, jeee mɔ ko sane. Kɛ lɔle tswa mɔ, jeee mɔ ko sane. Ba lɔle lɛ sɛɛ. Bɛ shi lɔle lɛ hiɛ. Wɔkpa nyɛ fai, Jonah. Jonah, wɔkpa nyɛ fai, kɛ akɔ lɛ, kɛ apila. Jonah, kɔmɔ nɔ jogbaŋŋ, kɛ apila. Wɔkpa nyɛ fai, esɛɛ.